To radi tatici. Jebate. Ohohoho! To Kristijane. Mamo, okej, krauč, spremaj po ljudima, ovo. Ide. Maj njega, isto, putnje pred njim. Dečki dragi, još i tarice morate jesti. Zašto se ne bi on tako zvao? Možda je na 3V. Ali V, to je bitno. Stive još dođe. Historik. Ubite ga! Ne, ništa. Tvoja mama? Ide kurci. Tvoja mama i ja. Stranca 2. Isto plinta, ne? Gdje je to bilo te plin? A ti ste plintali. Onda se ovo parine. Kaj si ti rivljaš dok se ja bijem? Aj. Što je tebe zva v borbu? Što? Ja sam sebe puz. How? Joj. Ajde, budem slagao. Bom slagao. Nabije neki budala. Jebate ga je nahital. Joj. Ajde, ubi ga jebate Kristijan. Evo ga, opet uzeo moj bok te, evo. Opet uzeo moj skin od 40 € šupa. Gdje? Idi kura. Tu je! Tu dole. Sorke, lagani dečko, šta sam Kristijan je kakva boljoka. Kaj sam ga van tipnu, Škripa. Pablo Escobar. Točno, ide Lukan, kaj sam ga zbušio. Što doš? Ja bi pucao. Bude. Bo što doš? Ja bi pucao pičke. Wow. Evo baca. Da ste ga Tu zgubili. je, ja, ovo. Osama se pocalo v njega, Pravi, dobiš 58 metki v dup. Kaj si leg. Poskrbim ide po Lukan.
Oh shit, ali morat. Na uvijek v pokretu jednoga stepe v glavu direktno, ma daj, ajde. Pokretu s tim snajperom, daj, molim te. Koja je šansa da ga pogodiš glavu, bog te z običnim snajperom koji damage-a nikako ne dela i onda je svaki put glavu. Čita na velike, nema. Najskaj, istina, neki ide samo ti. Tak, aufgeklebt, pa. Moram iti plentati defuze, pa pički materne. No. Ha! Dobre. Ja, ne, hiti sam si skoro. A dobro, gotovo. Gotovo. Čekaj kad se uzbudio, bog te. Onda na kraju da smo išli doma, kužiš, davala mi je signal da nje debirnemo, ali niš toga, Luka, ne, iši kad ima dječka. Rekao štile, mala. Ja mala dolje zagrlim svojim muževnim rukama. A ne, gledaj, šutel te. Pričam ju ovo. Pričam ju, ali on. Jaj. Gledaj. Jaj. Ti postav. Si vidio ovo, ja mati. Gledam sam s njegove perspektive. Evo te ku... Idem u rupu, ne vrem. Još na noć premješti, ja opet ne. Tako je, bog te, ženska je s curama na kavi, bog te, ovo jebate, tračeju me sad sve tri, idi u kurac. Sve tri bi mojega pimpeka, bog. Bog te umio. Škripa, Isuse, šta sam ga pogodio. Gledaj defuza, bog. Bog brže kojem niko nije reka. Da idem na spawn unit. Ajda, ja te slijedim. Ha! Lagal sam. Ne treba mene slijediti. Baš ga hvore. To se samo ne toka. Se humori. Kaj bom plentali, kaj? Pa probaj. Nećo. Čekaj, pa smokati. I! Naj pikati. Dobre. I! Jao! Ne im blagodio. Ti je vužgale haksove. Bog, šta je tam? Šta sam ga u Tinter step s Fons? Probao jojna. Joj! Stvarno sam toliko dobar. Isuse Bože. Jebem ti. Škrip.
Haha, dečki, kom ste krenuli?